Pnawn da a croeso I sesiwn adolygu Carlam Cymru. Mae'r sesiwn yma'n canolbwyntio ar ffiseg uwch gyfrannol ag fydd o'n edrych ar uned 2 o gwaith blwyddyn 12. Enw fi ydi Mr John Llywelyn a dwi o Ysgol Brynafal a fyddai'n cymryd y sesiwn yma sydd tua 45 munud o hyd a fyddai'n canolbwyntio ar 2 rhan o'r topigau o fewn uned 2 dibyn y bent amser sydd gyda ni. Mi fydden ni'n edrych ar un rhan o trydan a fydden ni'n edrych hefyd ar chydig bach o waith ar lasers gyda'r amser sydd gyda ni yn weddill. Mae yna sesiynau cwestiwn ag ateb, so croeso chi agor hwnna ac gynnwys unrhyw cwestiwn sydd gyda chi. Fydd boll adnoddau yn cael ei rhannu ar wefan e-sgol ac ar gael I chi a ddiwer y sesiwn yma. Reit, dwi rwan gobeithio am rhannu sgrin efo chi, a fyddwch chi'n gallu gweld y gwaith dyn ni'n wneud heddiw. Reit, fyddai'n dechrau bob un sesiwn trwy esbonio ar sut I ddefnyddio'r adnoddau yma. Mae fyny I chi, ond mae'r ffordd o weithio trwy hwn well os da chi ddim yn edrych arno fo'n fyw a bod chi'n edrych ar y gwaith sydd wedi cael ei wneud yn barod. Trwy llawrlwytho hwn a rhoid o ar papur neu ar gyfrifiadur a gweithio trwy'r cwestiynau fel da ni'n mynd ymlaen. Dyna fysa ella'r ffordd gorau o wneud hwn. Dwi jyst am cymryd eiliad yn fan hyn, jyst I gadarnhau bod y speaker ar y speaker cywir. Rhag ofn bod chi ddim yn gallu clywed fi. A hefyd bod y microffon ar un cywir hefyd. Felly mae o dim problem. Reit. Fel un sôn, oedd y gwaith yma'n cael ei... so fo'n syniad gwell I chi gweithio trwy'r gwaith a stopio'r fideo. Mae'r cyflymdau da ni'n mynd â ddim yn mynd I fod yn realistig iawn oherwydd fatha dwi'n sôn ar ddechrau bob sesiwn dwi yn athro a hefyd gymryd atebion o flaen fi. So mewn ffordd mae'n bron amhosib I chi fynd ar y cyflymdau yma. Ond mae croeso I chi edrych ar y papur ac dod yn ôl efo cwestiynau fel da chi'n mynd ymlaen trwy y gweithgareddau da ni'n mynd edrych ar rwan. Da edrych ar uned 2. So o ran uned 2, mae yna ddipyn o waith o fan hyn, mae gennych chi chydig bach o waith ar plygiant, gennych chi waith ar photoelectric effect, a mae yna dros hanner y gwaith dwi'n meddwl ar darnau gwahanol o trydan a hefyd lasers wrth gwrs. Da ni'n gychwyn I ffwrdd wrth edrych ar un rhan o trydan ac y rhan ydy ar dargludyddion, so conductors ydy hwn. Yn dechrau ffwrdd yn canolbwyntio ar current. Reit. Yn y gwaith yma, a bob un rhan o ffiseg, da chi fod I wybod y hafaliadau, maen nhw wedi neidio allan. So pan da chi'n clywed bod ni'n neud current, ddylse bod chi'n nabod yr hafaliad yma, bod hwnna'n neidio allan, da chi'n gwybod I ystyr N a V a G, da chi'n gwybod ystyr hynny gyd, a bod chi'n dall nhw, ddim problem. Mae'n gobeithio chi fyma be di current. O be di current ydy, a ydy current, ydy gwefr pob eiliad. A beth ni'n dweud ydy, ella faint o newid gwefr gyda ni bob amser. So current ni ydy, cyfradd ydy o, rate ydy hwn. So yn Saesneg, rate flow of charge, ond be fes ni'n galw fama ydy cyfradd llif gwefr. Reit. Mae hwn yn gofyn amdan be di hafaliad yma ac esbonio lle mae'r ffordd yma wedi dŵad o ydy hwn. So deithiwch neu deraidd felly'n Saesneg. So da ni eisiau dechrau ffwrdd efo hwn, I equals Q rhan efo T, a da ni eisiau mynd I hwn. Yn amlwg does ddim marc am roi hwn I lawr oherwydd mae hwnna'n ambarod, so sa'n pwrpas ydy marc o. Reit, just cam gyntaf, so ddim marc am neu hyn, mae eisiau just nabod nhw. Mae eisiau deall beth I ystyr hein I gyd. E ydy current. N ydy faint o electronau rhydd pob uned o gyfaint. Iawn, yn Saesneg,
free electrons per unit volume. Be mae'n golygu ydy, faint o electrona sy'n na mewn 1 metr cube. So just dychmygwch bod gyda fi sgwar sydd hefyd rhan un maint. So 1 metr, 1 metr, 1 metr. Faint o electrona fysa'n byw mewn cube o fetal. Ac yr ateb ydy lot. Iawn, so yr ateb yn lot. Reit, a di arwynebedd, wel, os yna sgwar gan fi, hwnna fysa'r arwynebedd ynddo. Neu os gan fi cable cylch fel hyn, hwnna fysa'r arwynebedd yn fanna. V ydy'r velocity, yr cyflymder mae'r electrons yn teithio ar o un pwynt i'r llall, ac E ydy'r gwefr y charge ar un electron. Reit, beth dwi'n dweud nesaf i ddallt o, os ydych chi ddim yn dallt o, os ddim problem, ond ydych chi yn gorfod dysgu fo. Reit, dwi eisiau cyrraedd fama, mwyn symud i fan hyn. Be di gwefr ydy, be di charge ydy, wel, be di charge, dwi'n gwybod be di gwefr un electron, so all gwneud ydy llosi gwefr electron hefo faint electron o sy'n na. O faint electron o sy'n na, dwi ddim yn gwybod, ond mae'r n ma'n cliw. N ydy faint electron o sydd yn fanna, sef metr cube. Dychmygwch metr, llosi fo metr, llosi fo metr. Gael o flaen chi. O faint sydd yn y cable, fe rai ffeindio allan cyfaint y cable. Mae cyfaint y cable am fod lot llai. Okay? So, beth ni'n neud ydy, i ddechrau eich diagram fel hyn, mae'n ni cable, mae gen i gwifren, ac o fanna i fanna dwi'n di alw fan iddo fe'n gwneud synwyr i fi, a dyn yr ardal yma, hwn ydy'r cross-sectional area, a yma ar arwynebedd. Reit, so i ddysgu amdan hwn, dwi eisiau cyrraedd y charge, dwi eisiau cyrraedd y gwefr, dwi eisiau llosi E o faint electrons yna. I ffindio allan faint electrons yna, mae gen i N, sef faint electrons pob uned o metr cube, a llosi fo o'r cyfaint i fi gael gwybod, so gweithio nôl on fel hyn. Nodyn all i sylwi ydy, mae N yn gysonyn, mae'n constant, ond mae yn cael newid yn dibynnu pa metal. So mae'n gysonyn yma, lle mae'n gyson ar gyfer metal, mae'n rhif ar gyfer aluminium, rhif ar gyfer copper, rhif ar gyfer aer, arian, unrhyw metal ydych chi feddwl amdan, ond mae'n wahanol ar gyfer metal gwahanol. Os ydych chi fod darn o copper, tydi N ddim yn newid, os ydych chi darn aluminium, tydi N ddim yn newid. Ond mae N aluminium ac N copper o wahanol, mae i wneud efo faint o electron o'r rhydd sydd ganddo fo i ddaglugo. Reit, felly, i wybod faint sydd yna, fydd yn ofalus bydd i'n sgwini yma. Os dwi'n llosi'r ddau rhif yma, dwi'n cael cyfaint y darglydydd. Felly, os dwi'n llosi n efo ag a, sef llosi'r cyfaint hefo faint electron os yna pob cyfaint, be dwi'n gael ydy, i fod yn ofalus, rhaid i ddychmygu, dwi'n llosi faint electrons yn y fanna hefo cyfaint yn y fama. So faint electrons pob cyfaint o metr sgwar, metr cube, sorry, a faint bynnag o metr cube ydy hwn. Dwi'n llosi'r ddau, mae'r unedau'n canslo allan, so sbiwch dychmygwch yn fanna, unedau hwn yn fama ydy de, mae n yn hafel i rhywbeth, rhif, neu o'n x, a mae o yn m-3. Dyna di unedau oherwydd faint o electronau pob uned o gyfaint. So, how many electrons per unit of charge. So, fan hyn, LA, NLA, fysa hwn yn -3, m, ac m di sgwario. So, m cube, m-3, mae'n gwneud efo yma rhif sydd ddim yn dimensiwn, mae o'n nifer o electron o'r rhydd. A wedyn stop, nifer electron o'r rhydd, dim pob uned, just nifer electron o'r rhydd. O'n yn darglydu, so faint electrona sydd yn fama. Yn dots bach dy hyn. Reit, os dwi'n gofyn electrons yna, os dwi'n mynd N, U, A, E, rwan mae faint electrona yna yn cael ei llosi efo gwefr un electron, rwan gyda fi cyfanswm gwefr. Dyna ni, dyna di Q fi felly da, yn top fan hyn. So yn lle sgwennu I yn hafel i Q rhannu efo T, fel hyn, fe rai sgwennu fo fel N, U, A, E rhannu efo T. A dyn un cam sy'n ôl i orffan, mae eisiau ni rwsyd mynd o fama I fan hyn. Wel, diolch yn glir,
Mae l yn math o pellter a t ydy time. So pellter rhan efo amser, distance turn time, be mae'n neud ydy velocity. So gwneud ddweud hwnna, mae l rhan efo t, yn gwneud velocity. A felly allan ni sgwennu hwn yn 1 hafal i a fi i. A fan'na, mae'n ffordd hawsa i sbonio yr hafaliad yna. Reit, angen cyfrifo o cyflymder drifft, so drift velocity cymedrig. Mae gen i arwyneb mewn millimetr sgwar. Reit, nodyn da fan hyn ydy, bod ni'n dall y conversion. Mae 1 millimetr yn hafel i 1 lle os efo 10 i po'r -3 metr. Mae hwn mor bwysig bod chi'n dysgu hwnna weithiau mewn y data sheet. Weithiau, fel ydych chi'n mynd i weld dwan, tydio ddim. Okay? So mae mor bwysig bod chi'n gallu convertio millimeters. Ond mae millimeters wedi sgwario yn dimension gwahanol. Okay? Mae rwan, da ni'n mynd i fewn i siap rwan dydan lle gen ni sgwar neu beth bynnag. So mae o'n rhywbeth -3, llosif o -3, rwan mae o'n -6 metr di sgwario di hwn. Okay? Lot o bobl wedi camgymeriad yma, enwedig hon, mae angen i chi ddysgu yr rhan yma. Reit, ail drefnu hwn. Ac yr rhifau fewn. 3 di'r current, 3 amp. Mae N yn 5 llosi efo 10 i pwyr 28. Mae'r arwynebedd yn 2 millimetr sgwario. So felly job chi wedi ddysgu 2 i pwyr 10 -6. Ac gwefr am 1 electron, da chi'n mynd i chi ddysgu hwn yn bydd ar y taflan yn hawliadau i chi, -19 coulombs. Right, hwnna gyd yn y cyfriannell, a mae'n gwneud 1.875 pwyr 10 i -4. A wedyn fel da ni bob tro'n dweud, da ni'n gwybod, os yma marc am unedau, ydy hwnna'n mynd yn 1 marc am hwnna i gyd. Ella bod yna marc am gyfer hwn, da ni ddim yn gwybod, ond velocity neu cyflymder da ni'n chwilio amdan, a mae hwnna'n metr pob eiliad. Reit, mae gennym ni wifren yn fan hyn, efo 1 llwybr. Pwysig i ni ddechrau i'n ffwrdd fel, mae hwn felly yn rhyw fath o gylchad cyfres, series circuit. Dim ond parallel circuit, dos am split yn hwn. So os yna current yn llifo un lle i llall, sa'n cyfeiriad arall efo fynd, mae'n mynd ffordd na, neu ffordd yna. Hwna'n bwysig. Reit, mae hyn yn golygu bod mae I yn hafel I, a fi fel yna. Ond os da ni'n gwybod bod fan hyn, bod yr un current yn y fama, so ni'n gallu gael hwn yn 1 a gael hwnna'n 2, os ni'n gallu sgwennu, mae a fi I 1 hafel I a fi I 2. Wel, da ni'n gwybod bod y gwefr yn aros yn peth, a da ni'n gwybod na yr un metal dio. So actually, mae arwynebedd lle 1 a cyflymder 1 yn hafel I, a arwynebedd 2 cyflymder 2. Sy'n golygu fydda chi weithio allan beth sy'n digwydd pan beth yma'n newid. Reit, cwestiwn gyntaf oedd beth i gwahanol rhwng current yn Q ac yn P. Pan di mwyaf, pan di lleia, maen nhw yn hafal neu'r un faint. Sa'n rheswm yn y beidio bod, so ddim llwybr arall, mae'n gylchad cyfres mewn series circuit. Reit, ww am y waith meddwl, mae'r cyflymder drifft electronau yng ngwyfren P yn cyflymder i drifft electronau'n Q. Reit, beth da ni'n sylwi ydy, mae P efo hanner arwynebedd Q, neu mae Q efo dybl arwynebedd P. So da ni eisiau gwybod, mae'r cyflymder yn P ydy o'n fod yn fwy ta llai na Q. Wel, os mae'r arwynebedd yn fwy, mae'r cyflymder am fod yn llai i gael yr un atab. Okay. So felly, os mae o'n fwy, sef mae'r cyflymder yn Q yn fwy. Da ni'n gwybod bod yr arwynebedd, sori, ddim fwy clir da. Neu, sgwyn allan, ddim yn clir.
Da ni'n gwybod bod mae Q efo arwynebedd llai. Mae hwn yn golygu, os mae hwnna'n llai, fydd rhaid i cyflymder yn Q fod yn fwy. So yn P, mae P efo cyflymder llai. Mae hwn yn cyflymder llai, oherwydd bod hwn di mynd i fyny. Reit, so brawddeg wan, ydyn ni'n synwyr, mae'r arwynebedd P yn fwy, so mae'r cyflymder yn P yn llai. Ond dim jyst yn llai, mae'r arwynebedd di hanneru, felly fydd y cyflymder yn hannar. Cymwch funud i mynd drwy hwnna i wneud yn siŵr bod chi yn dallt o. Pam bod mae'r cyflymder yn P hanner y cyflymder yn Q. So mae'r hwnna yn fawr, a felly mae'r cyflymder yn fach, a mae'r hwnna'n llai, a felly'r cyflymder yn fwy. Cymwch amser i fynd trwy hwn i weld os dwi'n gwneud synwyr i chi. Reit, edrych rwan ar gwrthedd. Ond fel hyn o bob cwestiwn gwrthedd yn cychwyn, mae chdi bach fatha stori lle chi'n gwybod y diwedd. Da ni'n sôn amdan rwan hafaled yma. Dyma da ni'n edrych ar. Ond diolch yn sôn am hynna, mae'n sôn yn munud, da ni eisiau sôn am hynna, da ni eisiau dechrau ffwrdd yn canolbwyntio be mae hwn yn dweud. So da ni eisiau just meddwl bod hwnna ddim yn bodoli, iawn? Ond, os da ni'n sbio, gynnu ni gwrthiant, gynnu ni arwynebedd, gynnu ni hyd. Ni anghofio amdano fo munud. So dwi'n sôn am gwrthedd, ond mi fydd o. Fa ma da ni'n mynd i, a mae'n arbrawf i esbonio sut da ni'n gallu gael hwn. Reit, yr arbrawf ydy hwn. Mae'n gofyn i ni ddefnyddio i perthynas rhwng, cofiwch edrych ar perthynas, rhwng hyd ag gwrthiant. Dyna di'r ddau beth. Weithiau nhw'n chi weld gwrthiant a tymheredd. So arbrawf yna, os chi angen waterbath, a bod chi'n newid y tymheredd, a bod chi ar mesur y gwrthiant a dweud hwnna. Ond yn fama gen i gwrthiant a hyd. Ffordd hawdd o wneud o ydy, mae gen ni gwifren. Ac ar hyd y gwifren, da ni'n mewn pecyn pŵar yn bydd fel la, fe ni'n rhaid o-meter yn syth i fewn. Cysylltu fo i'r darn yma. A wedyn, mae'r darn yma yn darn sy'n gallu symud. So, clip, all symud. Gwifren, da ni'n profi. Gwifren prawf os da chi isio. Ac yn fan hyn wedyn y premesur neu y ffon ledr. Ac hwn ydy'r ohmedr. Mi gewch chi wneud pac pŵer, voltmedr ac ammedr. Lot mwy o waith ydy ammedr fod yn gyfres, ydy voltmedr fod yn paralel. Yna fwy o lefydd i chi wneud camgymeriad yn hwnna, so mae llun yma lot gwell. Reit, be ydyn ni'n gwneud? Pa fesuriadau ydyn ni'n gwneud? Wel, dau beth ydyn ni eisiau mesur. Ydyn ni eisiau mesur gwrthiant a'r hydoedd gwahanol. Un ydyn ni synwyr, rhywbeth fel hyn, fysa gynnu ni hyd, gwrthiant, ac yn fama gyda chi 10, 5, 10, 15 beth bynnag, a 10 centimetres y hein illa, ia. A dyn chi jyst yn rhoi y gwrthiant i lawr. So, fel mae'r hyd yn mynd yn fwy, os y gwrthiant yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. So, yn fama, os yn gallu dweud bod hwnna'n dim, ac allan bod nhw'n jyst dweud bod o'n 10, a hwnna'n 20, ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Reit. Yn fama, beth da ni angen rwan ydy, da ni eisiau mesur, pa fesuriadau pellach da ni angen i wneud darganfod y gwrthedd. Reit, y gwrthedd ydy hwn. So, mae'r hafod yn top fama, dwi'n aldrefnu fo i chi gael gweld, mae'n mynd a l yn neud y gwrthedd. Reit, ydyn ni'n gwybod y gwrthiant yn dan, ydyn ni'n gwybod y hyd yn dan, ydyn ni'n gwybod yr arwynebedd na. Be ydyn ni'n defnyddio i mesur arwynebedd? Os ydy ddim areometer, so bydden ni'n gwybod mesur ydy, ydyn ni'n gwybod mesur diameter. Be sy'n defnyddio neu hwn? Micrometer screw gauge neu ella caliper digidol. Neu micrometer screw gauge yn iawn.
Reit, beth ni'n neud efo'r data yma i gyd, ond sut da chi'n mynd i cyfrifo gwerth ar gyfer y gwrthedd? Reit, hwn di'r hafaliad ar gyfer y gwrthedd. So, os da ni'n sbio arno fo eto, yn dechrau hyn, mae fyny chi beth da chi'n neud gynta, ond yn gynta dwi am ddweud mae A ar goll, so, na i gyfrifo A. I wneud hynna, dwi'n defnyddio pi a wedi sgwario, neu 2 medr rhan efo 2 wedi sgwario, a mi ffindio allan A. Reit, be dwi'n ei wedyn, wedi cael hwnna, tic bach i hwnna. Be dwi'n ei wedyn ydy hwn. Wel, os dwi'n plotio graff fel hyn, felly yna syth fel a, felly rhan efo U ydy'r graddiant. So, all gwneud wan am y marc ola ydy, yr graddiant, llosi efo A i gael yr atab resistivity, neu gwrthedd. So, chi wedi gallu sgwennu efo fel hyn, a fes yna ddim problem rhaid atab yna chwaith. Mae hwnna yn disgrifio yn hollol glir. Reit, darna bach o fetal di hyn i mesur symudiadau mewn adeiladau. Yn amlwg mae adeiladau yn gallu symud rhywfaint. Yn amlwg os nhw'n symud dim, gallu mewn broblem, ac os nhw'n symud lot, mae'n hefyd wrth gwrs yn broblem eitha mawr. Felly, be da ni wedi gwneud ydy, maen nhw'n edrych ar y gwrthedd, y resistivity, a sut sa chi'n gallu defnyddio hwnna i weithio allan beth sy'n ymlaen mewn adeilad. Oce, mae'n deud efo yma, pan fydd yr adeilad yn ymestyn, bydd y wifren yn y medrydd straen yn mynd yn dynnuach a hirach. Okay? Sy'n newid gwrthiant gan fod defnyddio'r hafal o gwrthedd. Eglurwch a fydd y gwrthiant y straen yn cynyddu neu lleihau. Reita. So, chydig bach o gefndir i chi os dyn ni adolygu i ddechrau fe da, mae'n just brwydro i gyfieithu hein i ffiseg. Os mae'n dynnuach, be mae'n golygu i'r arwynebedd? Mae'r arwynebedd yn y llai. Os mae'n hirach, be sydd wedi golygu beth sydd wedi digwydd i'r hyd, mae wedi mynd yn fwy. Reit. Mae farc am ddeud hynna. Mae'n gofyn chi beth sydd wedi digwydd i'r gwrthiant, so mae'n handi cael yr hafaliad allan fel hyn. So mae'n gofyn beth sydd wedi digwydd i hwn. Reit, be dyn ni hefyd yn wybod ydy, mae'n farc am ddeud hyn, mae hwnna'n gysonyn ar gyfer y metal. Dyna chi, ydych chi wedi casglu rhan fwyaf o'r marciau, ydych chi wedi casglu hanner y marciau yn barod. Ond, be arall ydy, mae gwrthiant yn gyfrannol i hyd. Mae'n golygu, os dwi'n dwblu'r gwrthiant, mae'r hyd wedi... Os dwi'n dwblu'r hyd, mae'r gwrthiant wedi dwblu. Os dwi'n hanneru'r hyd, mae'r gwrthiant wedi hanneru. So mae'n golygu, os mae'r hyd yn mynd yn fwy, bydd y gwrthiant yn mynd yn fwy. Okay? Be arall ydy, mae gwrthiant yn gwrth gyfrannol i arwynebedd. So mae'n golygu, os dwi yn dwblu'r arwynebedd, mae'r gwrthiant yn mynd i hanneru, mae'n opposite, mae'n gwrth hwnna fi'w gilydd. Reita, os da ni rwan yn edrych ar hwn fel hyn, da ni'n dweud bod yr arwynebedd yn y llai, neith hynna achosi'r gwrthiant yn mynd yn fwy, ond os da ni'n dweud bod yr hyd yn mynd yn fwy, mae hynna hefyd yn mynd i achosi'r gwrthiant yn mynd yn fwy, mae hyn yn mynd i achosi'r gwrthiant yn mynd yn fwy. Os ni'n rhaid rhifau fewn, os ni'n gweld pa fath o ffactor da ni'n gael ar rhywbeth fel hyn. Mae hwnna'n dod o marciau ni gyd i fewn, marciau 4 marc ni fanna. So os yna marc am hwn, os yna marc am hwnna, a wedyn y marciau wedyn am esbonio bod y gwrthiant yn gyfrannol i hyd, oedd y gwrthiant yn gwrth gyfrannol i'r arwynebedd, a felly fysa gwrthiant wedi mynd yn fwy. Nwch siŵr bod chi wedi ateb y cwestiwn hefyd. Y cwestiwn ydy, beth sydd wedi gwrthiant mwy neu llai, rhai chi ddweud mwy i gael y marciau llawn. Reit, be di wrthedd y metal yma? So weithio allan y gwrthedd, na i gadw chdi bach o lei fan hyn y fama. Hwn di'r hafaliad, da ni'n sgwennu drosodd, da ni'n dysgu, a wedi ail drefnu, mae'n edrych fel hyn. A da ni'n gweld yma, mae gynnon ni rhifau, does. Mae gynnon ni gwrthiant o hyn o faint, a hyd yn 32 cm, da ni'n mynd cyn o'r centimetr,
A wedyn mae gennym ni 1.2, 1.2 mm, so mae'n ddipyn o bethau yn ymlaen fan'na. So dwi'n gweld yn syth, mae gennym fi hyd, so dwi'n gwybod bod gennym fi hwnna. Dwi'n gwybod bod gennym fi gwrthiant, gennym fi hwnna, ond gennym fi ddim arwynebedd yn iawn agos. So fama, cyfle weithio allan arwynebedd, fel arfer pai, llos i fardd i sgwario. Ond yn fan hyn, mae hwn yn siap cuboid, a gennych chi betriol yn fan hyn, so mae eisiau gweithio allan yr arwynebedd yma. Byddwch yn ofalus, mae mewn millimeters. Ia, mae hwn ar tanhyddiadau, ond os ni'n disgwyl bod chi yn gwybod yr conversion neu y newid i chi, mae 10 i llyso -3, a llyso efo 0.0012 i'r pŵar 10 i -3, sydd yn rhoi arwynebedd i ni o 2.4 i'r pŵar 10 - 10 metr sgwario. Dwi'n sôn am arwynebedd bach iawn. Reit, mae gennym chi bach o rhif ar i fewn hwn, so 650, llysu efo 2.4 i'r pŵar 10 i -10, a rhan efo bod yn ofalus 32 cm ydi o, so 32 i'r pŵar -2 cm, neu 0.32, mae fyny chi beth sy'n gorau hwnna. Mae hwnna'n dod atab ni o 4.875, handi cofio'r unedau, mae o yn ohms meter. Gawn ni gyfle i weld yr unedau ar un o'r cwestiynau nesaf yn ei wneud. Reit, i ddall y cwestiwn nesaf, da ni'n gorfod dall chydig bach o beth sylfaenol amdan gweithio bethau allan. So be gynna ni ydy, dwi jyst yn rhoi llun yma o cylched cyfres i ni. Ac so bod ni'n dall be di be, mae'n hafaliadau bod ni'n ddefnyddio. So gynna chi hwn, gynna chi fela, mae gynna chi hwn, a gynna ni bob dim da ni angen am rwan. Beth ni'n sylwi ydy, mae current yn bob un o hein. Okay, mae bob un o hein, da chi weld, mae current yn yno fan'na. So, os dwi'n edrych ar hafaliad yma, mae gyd yn efo lleoliad. Wel, cylched cyfres ydy hwn. So, rheol mae cylched cyfres ydy, mae current yn peth yn bob man. So, os dwi'n gallu gweithio allan y current yn fama, dwi'n gwybod bod y current yn fama. Okay, mae'n dyn rheol. Yn wahanol i cylched paralel. Cylched paralel fel hyn. Hwn efo mwyn ein llwybr. Reit, yn y fla, mae'n teddu i roi llun bach fel hyn i ni, sydd unio'r un peth. Yn fama, mae current yn cyrraedd a mae'n hollti. Mae'n edrych well fan hyn, actually, de. Os bydd gennych chi current yn fama, a mae'n splitio, mae'n hollti. Mae'n chdi bach mewn fforma, mae'n chdi bach mewn fforma. A weithiau, os gael hwn yn X, gael hwn yn Y, gael hwn yn Z, beth yw'n bod i mae Z yn hafelu X plus Y. Oherwydd mae'r current sydd wedi hollti yn hafel yn faint, a faint bynnag sydd yn Z yn fanna, dyna faint sydd yn fanna. So mae'r current yn cychwyn ac y diwedd yn faint, ond mae'r current i hollti. Reit, enw hwn ydy cadwraeth gwefr ydy hwn. Mae lot o ydy cadwraeth current ydy, achos y current yn hollti, ond cadwraeth gwefr ydy o, sef mae'r current yn cychwyn yn faint yr current yn diwedd. Reit, efo voltedd, mae voltedd o wahanol. Os dwi'n deitha chi bod hwn yn 9 volts, mae'n golygu bod rhwng beiro fi rwan, mae'r ddau beiro yma, rhwng y ddau yna, mae'n 9 volts. Os mae hein yn identical yn yr un fath, fysa o'n 4.5 a 4.5. Os dyn nhw ddim, swn i'n deud bod hwnna yn 3 volts, mae hwn yn gorfod bod yn 6 volt iddo fadio fyny i wneud 9. Yn fama, os dwi'n deud bod hwnna 9 volts, mae hwnna 9 volts, a mae hwnna 9 volts. Okay. Mae chdi bach o detective work, fyddwch chi weithio allan be gynnach chi ar goll, fyddwch chi weithio allan be da chi angen wedyn yn edrych ar hwn. Reit, yn ôl i'r cwestiwn, gweld byddwn ni'n wybod hyd yn hyn. Okay, mae ar ei ochr, so ddim problem. So, cylched cyfres ydy hwn. So, i ddechrau da ni wedi wybod, mae current yn peth all the way around. Location, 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 mae gen i 2 beth yma yn yr un lle. Os gen i 2 beth yn yr un lle, fyddwch chi weithio allan y trydydd peth. Pŵer, gwrthiant, current, voltedd yn ymgyldio. Yn fama,
da ni'n mewn llawer o wybodaeth, ond be da ni yn wybod ydy, faint bynnag ydy'r current yn fama, ydy'r current yn fama, ydy'r current yn fama, voltmeter ydy hwn, achos sa'n byd yn ymlaen efo hyn. Okay? Does o ddim dyfais yma, ond rhyw fath o elfen neu gwifren sydd efo hyn. So felly, beth ni'n dweud ydy, na i ddod yn gwylod fo hyn, so bod ni'n edrych yn daclus da. Be da ni eisiau gweithio allan ydy, be ydy yr gwrthiant. So, voltedd rhan efo current yn gwneud y gwrthiant. Mae gwrthiant yn fanna. Reit, ydw i'n gwybod y current? Nadw. Ydw i'n gallu gweithio allan? Yndw. Ydw i'n gwybod y voltedd? Yndw a nadw. Dwi'n gwybod bod o fama i fama yn 6 volts. Mae'n golygu bod o fana i fana yn 6 volts. Felly os mae o fana i fama yn 6 volts, a mae o fana i fama yn 1.6, mae rhaid bod y gap yma yn 4.4 volts. So, os byddwn i'n synwyr. So, mae'r blerwch. 4.4, 5, 6. Mae'n 6 wan lle mae'n beirio fi fanna. So, dwi'n gwybod na 4.4 volt. Dyna rhan efo'r current. Reit, dwi'n gwybod y current yn fama. Na fan hyn, ond dwi'n mynd yn gallu gweithio allan y current yn fama, oedd gyda fi ffigyran fan hyn. Mae voltedd rhan efo gwrthiant yn gwneud y current. Mae voltedd fi'n 1.6, a mae'r gwrthiant yn 650. Reit, rydyn nhw'n cyfriannell, a dwi'n gael 2.46 miliamp. Geith hwnna wan mynd i hafod yma. A mae hwnna'n rhaid atab, o, mae hwnna'n rhif bach ydy, mae atab mowr, 1788.6. A eto, rhag ofn, chi'n mynd y gwaith yma i gyd, ella 2 farcdio, ella hwnna farc cymunedau. Gwrthiant ydy hwn, so ohms ar gyfer y cwestiwn yma. Reit, cwestiwn debyg, ond gwahanol o'n yn neud i chi feddwl. So mae copr yn daglydu trydan, a mae hwn yn sôn amdan gwaith nath ni'n cychwyn y wers yma, lle o'n edrych ar y cyflymder drift, neu'r drift velocity, sef yr electrons yn llifo ar hyd darglydydd. Mae copr yn darglydydd, mae plastig yn ynysydd. Be sy'n neud copr yn darglydydd? Wel, atab hawdd heb mynd i ormod i fewn efo ydy, so chi'n gallu sgwennu deunydd sy'n cadal gwefr drwyddo. Iawn, dyna sy'n atab gorau. Ond, beth sy'n licio ydy, neu siŵr pob yn dall, ydy metal sy'n rhywbeth sy'n cynnwys electronau rhydd. Weithiau chi'n gweld yr delocalized electrons, neu free electrons. Yr electron rhydd yma sy'n galluogi darglydydd ddigwydd. Mae yna biliynau o electrons allan mewn dan y blastig, ond dyn nhw'n rhydd, felly dyn nhw'n methu darglydo. Mae metela'n cynnwys electronau rhydd, felly yn darglydo. Ei mwyn yn sôn amdan dwysedd, mae dwysedd yn golygu bob metr cube o copr fysa'n pwyso 8,000, neu sy'n gwybod mas o 8,920. So, jyst ychmygwch chi 1 metr i ochr, 1 metr o flaen chi, ac 1 metr i fyny, dyna fe'n sy'n maso sydd yn fawr iawn. Okay? Mae'n gofyn chi ond beth i mas hwn, a mae'n sôn amdan dwysedd. Wel, mae dwysedd yn hefo mas rhan efo cyfaint, a felly mae dwysedd llosi efo cyfaint yn gwneud y mas. Mae'n deitha chi na arwynebedd y trawstoriad ydy hwnna, a mae'n deitha chi'n ei hyd hwnna, so jyst yn ei siŵr bod ni'n dall hyn fatha o ran siap, mae'n deud bod hwnna o fanna i fanna yn 2 metr, a mae'n deud bod arwynebedd yn 2⁻6 metr i sgwario yn fanna. Reit, felly, y cyfaint yn fama ydy 2 llosi efo 2⁻6. So, ni'n just sgwennu fo'n glir bod ni'n gwybod allan 4 dio. So, 2 llosi efo 2⁻6. A wedyn y dwysedd, rhif yma, ydy'r rhif sy'n y cwestiwn, 8,920. A dyna hwnna'r cyfriannell, a da ni'n cael atom mewn kilograms fysa'r mas.
Cyfrwch gyfanswm electron yr rhydd yn y wifren hon o wybod bod mas atom o copr yn hynaffaint a bod bob atom yn cyfrannu 1.5 electron. Reit, os da ni'n gwybod faint o atoma sy 'na, os o'n i'n llosgi 1.5 wedyn, da ni'n gael faint o electron sy 'na. So faint o atoma sy 'na? Wel, sbiwch i'r rhif yma, rhif bach ydy hwn, a mae hwn yn rhif mwy dydy. So ni eisiau meddwl amdan faint o, os o'n i un o heina, dyna faint di maso. Os o'n i ddau yn nhw, rhaid chi ddwbl hwnna fydach a gweld faint ydy maso. Da ni dal yn agos na dan. So faint o electron sy 'na, ac yr ateb ydy, ateb gwyddonol iawn ydy, lot. Iawn. Os ydych chi'n rhannu hyn ffron, ydych chi'n cael ateb bach, ateb gwirion. So felly, yn fama, mae un atom yn hynaffaint. Faint o atoma neu sawl atom da ni isio i wneud hynaffaint. Right. So, dim pwynt dim 37, rhannu efo 1.05 i'r pŵer minus 25. Ia, so mae kilos yn canslo allan, so dim unedau oherwydd dyma faint o'r atoma sy'n yna. A dwi angen lot o atoma. 3.5 i'r pŵer 23 atom. Os yna i llosgi hwnna wedyn efo 1.5, dwi'n gan nifer electronau, sef 5.3 i'r pŵer i'r 10, 23. Dim unedau oherwydd dyma faint o electronau dwi angen. Iawn, mae fatha faint o afala dwi angen dydy, dos o ddim Celsius, centimetres na'n byd felly. Reit, rwan mae'n gofyn am cylinder drifft. Byddwch yn ofalus, achos dyn ni wedi bod yn sôn am dwysau, mae gen i'r rhifau yma, a'r tueddiad ydy bod ni'n trio roed yr rhifau yma i fewn hafalad yma. Ond mae hwn efo 4 marc. So mae eisiau bod yn ofalus, a mae eisiau gwybod be gynna ni yn iawn. So da ni'n ffeindio'r hafaliad ar gyfer hwn. Gawn ni ail drefnu fo i wybod i cylinder drifft. A ni weld be gynna ni. Reit, dwi'n gwybod y cerrynt 1.2 amp da. Dwi'n yn siŵr. Dwi'n yn gweld yn fama nifer electron yr rhydd. Nifer electron yr rhydd pob uned o gyfaint. Iawn, number of electrons per unit. Dwi'n mynd i weld o yn fama o gwbl. A, arwynebedd. Reit, byddwch yn ymlaen, sganiwch hwn. Mae gennym ni lot o beth yn ymlaen o yma. So mae ni rhif yna. Mae gen ni hwnna dyn ni wedi gweithio allan, mae gen ni cyfaint yma hefyd. Mae gen ni hyn i gyd, so rhifau newydd, mae gen ni hwnna. Mae yna lot o rhifau neidio allan, so mae'n siŵr bod nhw'n falus. Ydyn ni'n gwybod arwynebedd yndan mewn fanna. Na dwi'n meddwl, so llysi efo, beth nath ni ddeud, 2 i'r pŵer minus 6. Dwi'n gwybod bod i E yn dod mewn hafaliadau fi 1.6 i'r pŵer 10.9 coulombs. Dwi'n gwybod bod i'r N. So faint o electrons pob uned o gyfaint. Wel, dwi'n gwybod faint o electrons yna. A ystyr y diffiniad ydy da. So os na'n sgwennu hyn allan fel hyn i chi. Pob uned o cyfaint, so mynd yn ddiog ydyn ni'n sgwennu hyn lawr. Mae'n golygu da, mae'r pob yn golygu rhannu. Iawn? So faint o electron o'r rhydd rhannu efo faint o cyfaint sy'n yna. So faint o electron o'r rhydd sydd yna ydy 5.3, so atom fi yn EE, i'r pŵer 10 i'r 23. Rhannu efo faint oedd y cyfaint. Reit, faint ydy'r cyfaint? Mae'r cyfaint yn fan hyn. So 2 llys efo 2, so 4 i'r pŵer minus 6. So faint ydy N ydy, os dwi'n hwnna yn y calculator, dwi'n cael 1.33 i'r pŵer 19, a mae'n metr minus 3. Dyna beth ydy N, a dyma sy'n anodd am y cwestiwn yma. Reit, fydd honna mynd i fod i fama. A gawn ni llosi hein i gael atab ni o 2.8 i'r pŵer 10 minus 5 eto, just ar gofyn, os yna'n y gwaith mae i gyd, so'n rhwystredig iawn ffeindio allan bod yna farc am rhoi'r unedau. Dyna di unedau yn fan yna. Reit, wneud dreulio.
Jyst i bach mwy o gyfleoedd yma hyn. I weld os da ni'n hapus efo hwn. Reit, na ddim dros hwn, da chi wedi gweld y cwestiwn yn barod, so edrychwch yn ôl yn y llyfr, da chi'n edrych y diagram chi, a da chi'n deitha ni na be di cyfaint o, da chi'n deitha ni faint o electrona sy'n na, be di'r gwefr yr oll o'r gwefr, a wedyn rydych chi ddangos i ni bod gynnon ni hwnna yn dod allan o hwn. Edrych yn ôl yn fideo os da chi ddim yn siŵr. Reit, yna, rhywbeth arall, rhywun peth eto gweithio allan cyflymder. So, eto, da chi'n gweld mewn 2 farc, di hwn i gymaru o'r 4 marc da ni'n newid sôn amdan. So, I yn hafel i N, A, fi I. Mae'n I rhannu efo N, A, E. Dwi'n edrych bach yn gofyn farc os ydych llai amser. A felly, yn fan hyn roedd y rhifau i fewn. Reit, mae'n 2 rhannu efo yr N ydy 1 i'r pŵer 29. Yr arwynebedd ydy 1.7 i'r pŵer -6, a wedyn 1.6 i'r pŵer -19. Hwn yn y cyfriannell, dyna ni'n cael ateb o 7.35 i'r pŵer -5, a eto unedau, cofiwch y cyflymder yna. Reit, mae angen gwahaniaeth potensial ar draws wifren gopr er mwyn I ceryn llifo. So yn Saesneg, potential difference, sef voltedd ydy hynna. Mae maint y cerrynt yn dibynnu ar gwrthiant wifren. So gwrthiant, mae ffordd o gwrthwyneb I cerrynt lle mae'n stopio trydan llifo, neu trio stopio trydan llifo. Eglurwch yn her mae electronau rhydd, beth sy'n achosi gwefr hwn. Cofiwch ddeud electronau rhydd, os da chi ddim di gweld yn y cwestiwn, ond yn amlwg o'ch chi ddweud eto, ond sa ddim marc. Beth sy'n digwydd ydy, yn Saesneg, the free electrons collide with the positive ions in the metal lattice. Dyma llun bach I hwyluso y stori. So, da chi'n dychmygu atom a nucleus. Yn y nucleus atom, ydych chi protonau a neutronau. Gyn protonau gwefr o +1 ac yn neutronau ddim gwefr. Felly ar y cyfan, mae hein yn bodoli fel pluses a dyn nhw ddim yn symud. Mae'r electronau mewn orbit sy'n y tu allan, ond mae'r electronau rhydd yn gallu teithio, yn gallu cario gwefr a gallu symud cerrynt ni ar draws. Ond beth sy'n digwydd ydy, fel mae hyn yn digwydd, mae'r electronau yma yn taro efo yr darnau positif yma yn y metal, ac felly pan mae'n taro, mae rhywfaint o egni kinetig yn trosglwyddo I gwres, a felly mae'r egni'n cael ei golli fel da ni'n teithio fan hyn. A dyna ydy gwrthiant. Dyna be ydy resistance. So, electronau rhydd yn gwrthdaro gyda ionau positif yn y metal. Dyna sy'n creu gwrthiant. Yn amlwg, mae rhai bethau'n superconductors yn enghraifft, dy hyn ddim yn digwydd. Mae yna bron I ddim gwrthawyd yn digwydd, a felly mae angen bron I ddim gwahaniaeth potensial I dreifio cerrynt ymlaen o'r gwbl. Dyna pam yn nhw lot gwell. Reit, un peth ar ôl, cwestiwn fel hyn yn gofyn ni, cyfrifwch y gwrthedd, dechrau gan y diwedd bob tro, so diwedd ydy, da'n defnyddio hafaliad yma. Ac da ni yn aildrefnu fo iddo fe edrych fel hyn. Ac da ni yn rhoi y rhifau fewn, so gwrthiant, dwi'n yn siŵr, hyd 2.5, ac arwynebedd, mae hwnna'r tlaen cynt, mae o yn... Hold on, sorry. RL rhan efo A. Sorry, brysio'n diwedd. Reit, dechrau eto. Mae gwrthiant yn hafal I gwrthedd ar hyd rhan efo'r arwynebedd. Na felly mae yr A rhan efo Y, a fyddwch chi fel hwnna wedi graddiant y graff sa chi'n defnyddio yn dechrau gwaith ni. A dwi ddim yn gwybod y gwrthiant, dwi yn gwybod arwynebedd, so rhywbeth lluosi efo'r arwynebedd, mae'r arwynebedd yn 1.7 I pŵer -6.
A wedyn rhannu efo'r hyd, mae'r hyd yn 2.5 a mae hwnna mewn metr. Reit, faint ydy yr gwrthiant? Wel, mae gen i hafod yma, mae gen i pŵer, mae gen i cerrynt, a dwi eisiau gwrthiant. So pŵer, cerrynt, gwrthiant, so da chi'n meddwl, ydw i angen hwn, ta ydw i angen hwn, ta ydw i wedi dysgu'r un yma. Mae hon yn haws. So, da ni wedi dysgu hwnna, da ni yn gwybod, mae o yn pŵer rhan efo cerrynt y sgwario i wneud gwrthiant, a'r pŵer ydy 1.1, rhan efo gwrthiant wedi sgwario ydy 2 wedi sgwario. Os da chi'n gwneud hynna, da chi'n cael ateb o dim pwynt, dim 2.5 ohms. Dwi'n hwnna fewn yn y cyfriannell, a dwi'n cael ateb o 1.7 i pŵer minus 8 ohms metr. Ac yn fan hyn, beth sy'n digwydd os mae'n mynd yn cwbl hewch reisod, beth sy'n digwydd os mae'n mynd yn fwy neu llai neu'r un faint. Wel, os ydych chi'n cael gwifren hirach efo'r un cyfaint, bydd arnebedd wedi stretchio, so arnebedd yn mynd yn llai nid yr un cyfaint. Beth sy'n gynnu efo'r electrona pob uned o cyfaint? Wel, dim byd, cos cysonyn di hwnna ddim ots, ond un beth sy'n newid hwnna di newid y metal, a beth sy'n digwydd i'r gwrthedd, o'r un peth eto, mae hwnna'n dibyn ar y metal, dwi ddim yn dibyn ar y siap o gwbl, so hwnna ddim yn newid o gwbl. Reit, da ni'n gadael o'n fan am heddiw. Bydd y sesiwn nesaf yn edrych ar fwy topicio uned 2, a gobeithio weld chi adag yna.